hong pia kim ciat ta hen aw. Ai leh thusinna tomno nei nuam hang in ah. Tuni a i sin ding thu pen koici bangin ahih kei leh bang hunin Kha Siangtho kingah? When do we receive the Holy Spirit? Ahih kei leh how do we receive the Holy Spirit? Cih tomcing kikum nuam hang ei. I sim ding Lai Siangtho Korin masa a lian 12 a neu 13, Rom a lian 8 a neu 9, Efesa a lian 1 a neu 13 le 14, John a lian 3 a neu 5 pan 16 hi. A nuai-ah pen sau pian in ah a masa thumte simkhawm nuam hang ei. Korin laikhak masa a lian 12 pan 13 i muh leh vekpi in simkhawm ni. Jew mi i hi a, Jew mi i hi a, Gentile mi i hi zongin, sila i hi a, sila hi lo i hi zongin, eite minam tuamtuam i hi hangin Kha Siangtho khat bek mah in Jesu pumpi a suak dingin ama sungah hong phum a, eite khempeuh tungah a hong kipia pen tua a kibang Kha Siangtho khat bek mah ahi hi. Rom a lian 8 a neu 9, Rom a lian 8 a neu 9. Note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nomau pumpi deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi. Khazih lungsim a nei lote Khazih tawh kipawl lo hi. Efesa a lian 1 a neu 13 pan 14. Efesa a lian 1 a neu 13 pan 14 i muh leh simkhawm ni. Note in zong, note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a man za-in Khrih na up uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu eite khempeuh in i ngah taktak ding a kician ahihna thu a hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna a kilat nading ahi hi. Tua ahih manin a kuamah peuh in Pasian phatciat ni. Amen. Tua i Lai Siangtho tang thum tungtawn ahi zongin ah, Johan a lian 3 a neu 5 pan 16na ah Topa Jesu le Nicodemus a kimuhna tungtawn in ah, hih teng sung teng en pak lehang, Kha Siangtho pen Jesu in ah keima mimal Honpa hi, Topa hi ci-in ah i san lian tak ciangin ah Kha Siangtho i sungah hong om in, bek tham lo-in ah tua Kha Siangtho in ah eite pumkhat i suah theih nadingin Kha Siangtho in eite hong gawm khawmin, hong phum khawmin, baptize cih ciangin ah tui kiphum hi lo-in hong phum khawmin, hong gawm khawmin ah Judah mi, Greek mi, silate, sila lote ci ahi zongin ah, Gentile mi ci ahi zong om nawn lo-in ah tua Kha Siangtho khat i dawnkhop dingin ah a hong pia hi ci-in ah Korin laikhak a lian 12 a neu 13 tungtawnin ah kimu thei hi. Tua manin tua Kha Siangtho a neite in ah Jesu nei in ah, Kha Siangtho a nei lote Jesu a nei lote hi. Cih tak ciang Jesu i neih lian tak ciang Kha Siangtho a kinei hi. Rom a lian 8 a neu 9na ah. Tua ahih manin tua Jesu a nei khat, Jesu a sang khat in ah ama nuntakna ah the sinful nature, ci le sa i ukna, mawhna tuamtuamte in ah a pumpi uk nawn lo in ah Kha Siangtho in ah uk dingin ama nuntakna Kha Siangtho in ah mun luah ta hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Rom a lian 8 neu 9-na en lehang Kha Siangtho a nei lo khat Jesu a nei lo hi. Jesu i neih ni ni, i neih hun hun in ah Kha Siangtho a kinei hi ci-in ah kimu thei hi. Efesa lian 1 neu 13 pan 14 en leng, tua Jesu i neih khit tak ciangin a Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci. Bek tham lo in ah tua Jesu i neih khit tak ciangin ah gup ngahna, amah khanciat, the security of salvation, gup ngahna, amah khanciat i ngahna a Kha Siangtho tawh hong ciamteh in ah, tua in ah Pa aw, Pa aw hong cisak thei hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin Kha Siangtho ciaptehna i ngah khit tak ciangin ah, Kha Siangtho in ah i nuntakna na hong sem, hong makai, lam hong lak, hong tonpih den, aman mun hong la ta ahih manin ah i nuntakna pen damdam a hong kikhel toto ding a, the filling of the Holy Spirit ci-in ah Kha Siangtho i mun hong luahzia pen amah ongoing process, damdam a hong hi toto ding, hong kicing toto ding, i sungah Kha Siangtho hong dim toto ding, Kha Siangtho lungsim pai toto ding, Kha Siangtho gahte gah toto ding cih tua ama i nasep ahih manin ah Kha Siangtho a nei khat pen ei i tapidaw nuntakna ah nisimin ahih kei leh a hun simin ah khang toto ding hi ci-in ah kimu thei hi. Johan a lian 3-na sung en leng Jesu le Nicodemus a kimuhna, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi ci-in a na gen in ah, tua suahkikna, Kha tawh suahkikna a na genna ahi hi. Tua ahih manin the baptism of the Holy Spirit, Kha sungah kiphumna, ahih kei leh Kha baptisena cih zong pen gupkhiatna i san ni, gupngah i kitel ni, Jesu i san ni zong pen Kha Siangtho ciaptehna i ngah ni zong hi pah in ah, Kha Siangtho i ngah hun zong na na hi pah hi. Ahi zongin ah Kha baptisena leuleu Kha Siangtho in ah mi khat le khat tungah a nasepzia kibang lo in ah, pawlkhatte hong kilangkhia pah in ah, pawlkhatte tampipi kilangin a nuntakna muh theih mah in zong Kha Siangtho letsongte hong ngah in ah, Kha Siangtho nasepna a nuntakna zong tampitak hong kilang pah hi. Ahi zong pawlkhatte leuleu a nuntakna ah Kha Siangtho nasepna pen hong kilang lo khol lo tawh kibang hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho a neih khit uh ciangin ah a nungsangah Kha baptisena a ngah pan zong pawlkhat na na om hi. Tua ahih manin ah sawltak Paul i a genna en lehang, Kha Siangtho i ngah tak ciangin ah mi khempeuh in Kha baptisena kingah pah hi na ci lo hi. Ahi zongin ah mi kimkhatte in ah Kha Siangtho a ngah tak ciangin zong Kha baptisena ngah pah in, kimkhatte in ah Kha Siangtho a ngah khit tak, ngah khit napi in, ciaptehna ngah khit napi in ah, Kha baptisena hi leh a nungsangah kingah pan hi. Tua ahih manin hih kikal ah thu-um mi tampi takte in ah confuse, telkhial, gawmkhawm khawngop telkhial uh ahih manin ah, bangci a nuntakna a kilat loh, Kha Siangtho nasepna tam hong kilat loh tak ciangin ah, Kha Siangtho a nei mah ka hiam? Honpa le Topa in a sang mah ka hiam? Tulai pau in ci leng, Lai Siangtho om kei na ven ah, tulai pau in ci leng a piangthak mah ka hiam? sileng gupna ka ngah mah ding hiam ci-in ah lunghianna mi pawlkhatte sungah na na om thei hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a genna tungtawnin en lehang, Jesu keima mawhna tang ding si-in, tua Jesu in ah ka mawhna khempeuh Calvary singlamteh tungah hong puaksak in, tua Jesu nasepna ka lungsim khempeuh tawh ka um hi, ka sang hi, kei hong honkhia pa hi, keima Topa hi, ci-in ah personal Savior, Lord and Savior, mimal i Topa le hong honpa hi ci-a i san ni ni-in ah ei pen gup ngah hi hang a, Jesu i san ni i san hun in ah Kha Siangtho i sungah kingah in, Kha Siangtho ciaptehna zong kingah in, kimkhatte in ah kha baptisena zong ngah pah hi. Ahi zong kimkhatte in ah kha baptisena a nungsangah ngah hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho phumna, kha baptisena a ngah lo pawlkhatte in ah piangthak lo dan a kingaihsun kha in ah, dawimangpa le khaninte in zong hih mun santakah lunghianna ci diam, kei gup ngah mah ka hiam, sileng vangam ka tung mah ding hiam ci-in ah khamuanna i neihna hong kiamsak khuazing ukte nasepna hih leitungah tampi tak kimu thei hi ci-in gen nuam hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah, when do we receive the Holy Spirit? Bang hun in ah Kha Siangtho kingah hiam? How do we receive the Holy Spirit? Koici bangin ah Kha Siangtho ngah hiam? Cih Lai Siangtho tuni minute 15 sungah i lungngaih khop pak dingin ah, Jesu i san ni ni-in ah Kha Siangtho kingah in, tua Kha Siangtho tawh ciaptehna kingah in ah, tua Kha Siangtho a nei mi khempeuh i Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah mi siangtho lakna ah a kihel dingte hi hang. I si hangin i kha in ah gup ngah khinta ahih manin, Kha Siangtho ciaptehna ngah khinta ahih manin ah tawntung nuntakna ei a hi ci-in ah, amah khanciat khamuanna tua Kha Siangtho in hong pia hi. Tua ahih manin ah Jesu a neite Kha Siangtho a neite hi a, Kha Siangtho a nei lo khat Jesu a nei lo hi. Tua Kha Siangtho ciaptehna in ah Jesu Honpa le Topa i san hun lian, at the moment of we receive Jesus Christ as our Lord and Savior, i Honpa le i Topa in ah i san hun lian, i san hun lian, a zing ciang zong hi lo, a den ciang zong hi lo, tua i san lian, i khensat hun lian in ah Kha Siangtho ciaptehna kingah in ah, Kha Siangtho kingah in ah, kimkhatte in ah kha baptisena tawh ngah khawm pah ahih manin a nuntakna nasiatakin kilang hi. Gentehna in ah Timote dan ahi zongin ah, tua ciang ei mimal i en lehang, kimkhatte in ah kei mi bangin ah Jesu Honpa le Gumpa ka san ni a hun zong gen thei mel kei vong aw, ci om kha ding hi Timote danin. Ahi zongin ah a ni a kha a nai lian na gen thei lo hangin ah, Tapidaw innkuan pan khangin, pongman Sunday school kai in, pongman biakinn pai in ah, Jesu nangma Honpa le Topa in na san hun pen Timote danin ah na gen theih, a ni a kha a nai lian na gen theih lo hangin, tua camp ah, tua crusade ah ci-in na gen theih lian lo hangin ah, Jesu na san ahih nak leh nang pen Kha Siangtho a nei hi ci-in ah, tua Kha Siangtho in mun hong la ta in, Kha Siangtho in nisim na nuntakna aman hong makaih toto in ah, kul le kitangsam a sak bangin Pasian in ah kha letsongte zong pia ding a, kisam a sak leh kha baptisena zong pia to ding a, tuni-in nang Jesu na san ahih leh Kha Siangtho a nei hi teh, Kha Siangtho mi hi teh. Kha Siangtho a neite pen kha mi hi. Kha Siangtho a nei lote pen sa mi hi. Tua hi ziau hi. Tua ahih manin Topa kammal in ah muanhuai in ah, Topa kammal in ah nang le kei a dingin ah a kimang paisuak hong gupkhiatna thu hi ci-in ah tuni-in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Topa Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.